So dia ada 3 cycle yang utama. Cycle yang pertama, amonia mesti mau naik dan turun balik. Ya, sebab amonia bertukar jadi nitrite. Nitrite bertukar jadi nitrate. Prosesnya macam ni ya. Maksudnya yang merah bertukar jadi yang biru. Yang biru bertukar jadi yang hijau. Yang hijau tu hijau macam daun, hijau macam sayuran kurang berbahaya. So prosesnya macam ni ya. Dari sini ke sini. Right? Okay? So yang amonia ni sumber amonia penting juga. Kalau you lepas you buat 2 minggu, 3 minggu you punya amonia tak naik lagi ya. Itu pun masalah. Mengapa? Sebab you punya bakteria yang you taruh dia kelaparan, dia tak ada barang mau makan. You punya tank terlalu bersih. Tak boleh. So tank, saya lupa cakap tadi, sorry. Tank yang baru you beli dari kedai, you masukkan air. You perlu kotorkan tank itu. You perlu bekalkan makanan kepada bakteria tu. You perlu naikkan amonia. You sumber dari mana? Sumber tu boleh dari makanan ikan, ataupun kalau you ada tank-tank yang lain, you ambil bahagian najis ikan tu, boleh jadi sumber amonia. Ataupun you letak sajalah makanan ikan yang macam-macam, you letak roti pun tak apa. You letak roti saja pun boleh. Tapi you jangan letak nasi kandak lah. Kalau you letak satu ketui KFC dalam, susah lah. Tak boleh lah. Macam mana itu bakteria mau makan habis itu KFC bahan kepak. Tak boleh mah. Itu joke lah. Itu joke lah. Tapi saya cakap so that you boleh catch lah. So amonia you masukkan sisa makanan, so dia akan naik. So bakteria dia tak cukup untuk buat kerja lagi. So bakteria you masukkan, dia ni bakteria induk. Induk dia perlu berkembang. Dia perlu berkembang dulu. Dia perlu ada cucu anak cicit. Baru cukup satu tentera. Satu tentera bakteria yang dapat biarlah dia masa dia berkembang, dia dapat hadamkan amonia. So amonia akan turun. Bila amonia turun, amonia sedang bertukar kepada nitrite. Nitrite yang biru akan naik. Ini proses peringkat kedua. Ya, peringkat kedua you akan nampak peningkatan nitrite. Dapat nitrite perlu naik ya. Kalau nitrite tak naik ya, maksudnya ini peringkat ada masalah. Then you perlu water change, you perlu tambah lagi bakteria, baru boleh capai peringkat ni. Ini peringkat yang kedua, nitrite akan naik. Tapi nitrite naik macam mana? Nitrite berbahaya. Kalau peringkat ni, you masuk air, masuk ikan, ikan bungkui ya. Ikan bungkui ya. So banyak yang kalau tak faham benda ni, you beli akuarium yang baru, masuk air 2 hari saja you masuk ikan. Sometimes orang tak tunggu 2 hari ya. Dia terus saja akuarium masuk air, masuk ikan. Sudah excited mah beli ikan bersama dengan akuarium sekali. Kalau you buat macam ni, bakteria tarik lagi, cycle tarik lagi, amonia akan naik. Bakteria tarik untuk menghadamkan amonia akan terus naik, yang merah ni akan terus naik. Amonia kalau ada 1 ppm pun sudah boleh menjahanamkan you punya ikan atau udang. Kalau udang dia lagi sensitif lagi. Udang mati dulu sebelum ikan. Okay, so nitrite akan naik untuk peringkat kedua. Ya. Lepas tu kita akan sampai ke peringkat ketiga. Peringkat ketiga di mana nitrite akan dihadam. Maksudnya nitrite akan turun. Ada yang turun di mana nitrate akan terus naik. Sebab nitrite akan tukar menjadi nitrate. Ya. So yang hijau akan terus naik kepada satu tahap di mana kita perlu tahu di antara 50 atau 70 ppm
ya 50 to 7 ppm dikatakan selamat untuk hidupan air. Lagipun kalau you ada tumbuhan akuatik dalam you punya tank, nitrate ni yang hijau ni merupakan baja natural, baja semula jadi yang diperlukan untuk tumbuh-tumbuhan ataupun diperlukan untuk tumbuhan akuatik. Memang dia penting kalau you punya tank in low nitrate, you punya pokok ada masalah, tak akan berkembang dengan baik. Ya, so ingat, bila nitrate yang sampai macam ni, dia tak boleh terlalu tinggi juga. Sebab kalau dia terlalu tinggi, dia akan ganggu blood circulation. Ya, blood circulation, pengaliran darah ikan akuatik, ikan kesayangan you. So dia akan jadi masalah juga. So you perlu guna water change untuk turunkan nitrate. So kalau you ada tumbuh-tumbuhan, daun pandan ke, pokok daun pandan ke, pokok yang macam-macam, tumbuhan akuatik yang cantik ke, semua tu dia dapat serap nitrate juga. So dia tumbuh-tumbuhan yang dalam tank tu bukan setakat untuk hiasan sahaja, maka dia dapat bantu menyerap nitrate yang berbahaya. Bukan nitrate saja, ada tumbuhan yang akan serap nitrate dan amonia juga pada masa yang sama. Tapi kita tak boleh bergantung kepada tumbuh-tumbuhan untuk serap nitrate dan nitrate. Kita perlu bergantung, ya, fokus utama kita bergantung kepada nitrobacteria untuk buat kerja ni. Kita kena tahu macam mana agenkan kerja lah. Kena ada priority lah. Kena ada priority ya. Kita boleh it's wrong if you assume pokok boleh serap nitrate dan amonia, and then you tak kisah, so you akan dapat tragedi lah one day. Tak tahu bila lah. Then the worst is kalau you tak pantau parameter air ni. Parameter air ni yang kita cakap, amonia, nitrate dan juga pH. Kerja pemantauan, bila you nak tambah bakteria, nak tukar air, semua tu bergantung kepada GPS. GPS yang bagi signal. So what is GPS? GPS kalau kita pandu kereta, GPS kat Waze kan, kat Google Map kan. GPS kita tahu kita menghala ke arah Kayu Hitam ataupun kita menghala ke arah Johor Bahru, kita bergantung kepada GPS kan. Tapi kalau buat kerja ni, GPS kita apa? GPS kita benda ni, water test kit. Everything you do, it sends me higher than the moon. With every twinkle in your eye, you strike a match that lights my heart on fire. When you're near, I hide my blushing face and trip on my shoelaces. Grace just isn't my forte, but it brings me to my knees when you say hello, how are you, my darling? Today I fall into a pile on the floor. Puppy love is hard to ignore. When every little thing you do, I do adore. We're as different as can be. I've noticed you're remarkably relaxed and I'm overly uptight. We balance out